Diolch yn y Dio Dduw am gyfle arall i ddod ger dy fron ac i ni yn gofyn am dy bresenoldeb i ti ddod lawr ein plith. Nertha ni ac arwen ni yn ein haddoliad i ni gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein Harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydwch ni ddechrau trwy ganu Carol rhif 18. Loywaf o'r ser sydd yn britho'r ffurfafen, gwasgar ein twyllwch a gwawried y dydd. Seren y dwyrain, rhag fleinydd yr heilwen, dŵg ni'r fan lle mae'r baban ynghydd. Carol rhif 18 gen i sefyll i'w chanu. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniaeth ysgafn dros nesaf yn y neuadd. Bydd ein cyfarfod gweddi yn cael ei gynnal nos Iau yma, sef y dryden nos Iau'r mis. Felly nos Iau yma drws nesaf yn y neuadd am hanner awr wedi 7 fydd ein cwrdd gweddi misol. Hefyd, ein hoedfa nesaf pnawn Sul, ond sydd ar y Sul nesaf, sef noswyl yn Nadolig, yn hwyr yn y nos, fyddwn ni'n cynnal ein gwasanaeth Nadolig, sef croesawu'r Nadolig. Felly, wythnos i heddi, fyddwn ni'n cynnal ein hoedfa arferol am hanner wedi 3, ond yna yn hwyr yn y nos, chwarter wedi 11, yma yn y capel, fyddwn ni'n cynnal ein oedfa Nadolig, croesawu'r Nadolig. Tra ni'n cymryd y casgliad, gen i ganu tra'r ein heistedd Carol rhif 17 i orwedd mewn preseb rhoed creuwr y byd. Carol rhif 17.
darlleniad o'r Efengyl yn ôl Matthew, penod 14. Dwi'n dechrau darllen yn adnod 22. Matthew 14, adnod 22. Ac yn y fan y gyrrodd yr Iesu ddisgyblion i fyned i'r llong ac i fyned i'r lan arall o'i flaen ef, tra fyddai fe yn gollwng y torfeidd ymaith. Ac wedi ddollwng y torfeidd ymaith, fe ysgynodd i'r mynydd wrtho ei hun i weddio, ac wedi ei hwyrhau hi yr oedd fe yno'n unig. A'r llong oedd weithiau yng nghanol y môr, yn drallodus gan donau canys gwynt gwrthwynebus ydoedd. Ac yn y bedwaredd wylfa o'r nos yr aeth yr Iesu atynt gan rodio ar y môr, a phan welodd y disgyblion ef yn rhodio ar y môr, dychrynasant gan ddywedyd drychiolaeth ydyw, a hwy a weiddasan rhag ofn. Ac yn y man y llifarodd yr Iesu wrthynt gan ddywedyd, cymerwch gysur my fi ydyw nac ofnwch. A Phedr a'i hatebodd ac y ddywedodd, o arglwydd os tydi yw, arch i mi ddyfod atat ar y dyfroedd. Ac fe ddywedodd tyred, ac wedi Pedr ddisgyn o'r llong, fe arodiodd ar y dyfroedd i ddyfod at yr Iesu. Ond pan welodd ef y gwynt yn gryf, fe ofnodd, a phan ddechreuodd suddo, fe alefodd gan ddywedyd arglwydd cadw fi. Ac yn y man, yr estynodd yr Iesu ei law ac amaflodd ynddo ef, ac a ddywedodd wrtho, tydi o chydig ffydd, pa ham a petrisaist. A phan eithant hwy i mewn i'r llong, peidiodd y gwynt. A daeth yr rhai oedd yn y llong ac ei haddolasant ef gan ddywedyd, yn wir mab Duw ydw ti. Ac wedi iddynt fyny trosodd, hwy a ddeithant i dir Genesaret. A phan adnabu gwir y fan honno, ef, hwy a anfonasant i'r holl wlad honno o amgylch, ac a ddygasant ato rhai oll oedd mewn anhwyl. Ac a atolygasant iddo gael cyffwrdd yn unig a gymyl ei wisgef, a chynifer ac a gyffyrddodd a iachawd. Bydde bendit Duw ar iair sanctaidd ef. Gyda'ch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Ni'n diolch i ti unwaith eto o Dduw am gyfle arall i ddod ger dy fron ac i ddod i alw ar dy enw. Yn gwybod o Dduw ein bod yn gallu dy alw nid yn unig yn Dduw ac yn greawdwr y byd, ond yr ydym yn gallu dy alw yn dad nefol arno. Oherwydd yr hyn yr wyt ti wedi ei wneud ar ein cyfer, yr hyn yr wyt ti wedi ddarparu ar ein cyfer, i ti ddarparu ffordd iachawdwriaeth, ffordd y byddem yn cael ein mabwysiadu i'th deulu di, yn rhan o'ch deyrnas di. Ac felly o Dduw i ni yn llawenhau ein bod yn gallu dod gyda'r sicrwydd mae plant i ti ydym, ac fod yn dad nefol arnom, yn dad sydd yn gwybod pob dim, yn gofalu amdanom ac yn abl i wneud yr hyn yr wyt yn ei ymynu tuag atom. Ac felly o Dduw i ni yn diolch wrth i ti edrych arnom o'r nefoedd hyd yn oed y nawr yn ystod ein hoedfa. Rwyt ti yn gwybod pob peth am ein hamgylchiadau ni. Rwyt ti'n gwybod am bob un pryder sydd yn ein cylonau ni. Rwyt ti'n gwybod am bob un ofn yr ydym yn ei hwynebu. Ac felly o Dduw i ni yn llawenhau ein bod yn gallu dod i daddoli di yn gwybod y fod ti yn gwybod y cyfan ac dy fod yn abal i ddarparu yr hyn sydd yn angenrheidiol ar ein cyfer, ar gyfer bob un sefyllfa o'n bywydau, rwyt ti yno wedi addo bod gyda ni, rwyt ti wedi addo'n harwain ni, bob diwrnod, bob awr, bob munud, bob eiliad o'n bywydau ni, rwyt ti wedi addo i fod yn agos atom fel ein tad. Ac felly o Dduw i ni yn canu dy glodydd ac yn diolch i ti am yr Efengyl sanctaidd, yn diolch i ti am ffordd iachawdwriaeth, yn diolch am y mabwysiad, yn diolch i ti am yr maddeiant pechodau sydd i'w gael yn yr arglwydd Iesu Grist. Yn diolch o Dduw, y rhyw ddydd y cawn dy weld wyneb yn wyneb. O Dduw, i ni yn gofyn tan y diwrnod hwnnw a bydde di yn ei nerthu ni i fod yr hyn dylsyn i fod yn ddyddiol yn byw ein bywydau'r mawl a chlod i'th enw di. Helpa ni yn hyn o beth o Dduw, i ni yn cyffesu, ac yn aml o Dduw ddim yn cyffesu fel ag y dylsym ni. Mae e'n rhwydd i gyffesu ein gwendid, mae e'n llithrodd ar y tafod, ac o Dduw madde ni am hyn ein bod ni yn gwybod mae pechaduriaid ydym, ac mae rhyw wybodaeth yn y pen efallai yn aml yw hyn, nad ydyn ni yn teimlo'n llygredd ni fel ag y dylsem ni. Ond o Dduw i ni yn gweddio, mae gwan yw ein dealltwriaeth o'n cyflwr hyd yn oed. I ni dal yn cyffesu ein gwendid ac yn gwybod
cymaint o dy angen di sydd arnom yn bersonol yn ein bywydau bob dydd, y mae dy angen arnom i fyw bywydau mawl a clod i ti. Ac felly yn gofyn i ti'n helpu yn y dyddiau sydd o'n blaen ni. Ond hefyd fel dy blant, o ddiw fel dy bobl yn y wlad hon, i ni yn cyffesu ein gwendid ac yn gwybod pa mor wan i ni o ddiw. I ni'n gweld ein gwendid o sil i sil, oedfa i oedfa, i ni'n gweld o ddiw cynlleied o ddiddordeb sydd ymhlith y bobl y wlad hon, tuag at y bethau di. Hyd yn oed amser yma o'r flwyddyn, hyd yn oed nawr wrth i ni ystyried cyfnod yn Nadolig, mwyafrif llethol o'n gwlad o ddiw bellach ddim hyd yn oed yn ymwybodol o'r elfen grisnogol, mae popeth wedi mynd yn angof bellach. Ac felly o ddiw i ni yn gofyn i ti i ddod ac atgoffa pobl o ystyr yn Nadolig ein bod yn dathlu dyfodiad dy fab yr arglwydd Iesu Grist i'r byd yma. Ac iddo ddod mwyn un peth o ddiw i ddyrchafu enw, ond i achub y neidiaid i wneud hynny. Ac felly o ddiw i ni yn diolch ein bod ni yn gallu cofio yr adeg hon. Cofio pwysigrwydd yr adeg yma o'r flwyddyn. I ni'n cofio heb yr enedigaeth nad oes iachawdwriaeth, ond o ddiw oherwydd yr Iesu ddod i'r byd yma. I ni'n gallu llawenhau i'r Iesu felly i fynd i'r groes yn ein lle ni. O ddiw i ni yn gweddio felly bydd ysbryd ar waith yn y dyddiau sy'n dod. Hyd yn oed yn ystod ein hoedfawn arbennig ac hyd yn oed y rai arferol o ddiw o sil i sil. I ni yn gweddio y bydd rhyw awydd yn dod ar enaid fan hyn a fan draw i ddod i ystyried y pethau hyn. Ac o ddiw wrth ystyried y byddant yn edifarhau a chredu. Dim ond ti sydd yn gallu peri'r pethau hyn i fod. Felly ni'n gofyn i ti o ddiw i weithio yn ein plith, i weithio yn rymus, yn ein dinas ac yn ein gwlad unwaith eto. Tywallt ysbryd arnom a tyrd a gweithio yn ein plith. I ni'n cyflwyno'n cwrgweddi nos Iau hefyd ac yn gofyn i ti i ymuno gyda ni, i fod yn bresennol yno ac y byddwn ni'n teimlo agos atrwydd, y bydde di'n harwen ni yn ein gweddiau ac y byddwn ni yn gallu profi o'r ffaith dy fod yn ddiw sydd yn ateb gweddiau dy blant. Tyrd felly bendithio ni nawr, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ganu Carol rhif 3, y drydydd Carol. Bachgen Aned, mab rowd un ei enw sy'n rhyfeddol, a'r ysgwydd hwn llywodraeth gaid, diw cadarn tad tragwyddol. Y drydydd Carol yn y llyfr, gyda'i sefyll i'w chanu.
Fydd am testyn o'r Efengil yn ôl Matthew, penod 14, adnod 36. Matthew 14, adnod 36. Ac atol y gasant iddo gael cyffwrdd yn unig ag ymyl ei wisgef a chynifer ag a gyffyrddodd a iachawyd. Ni'n gweld yn yr adnodau blaenorol i roi'r cyd-destun, rhyw ddarn bach ar ddiwedd y benod, adnod 34, ac wedi iddynt fyned trosodd hwy a ddeithant i dir Genesaret, a phan adnabu gwir y fan honno ef, hwy a anfynasant i'r holl wlad honno amgylch, ac a ddygasant ato yr rhai oll oedd mewn anhwyl, ac a atol y gasant iddo, gael cyffwrdd yn unig ac ymyl ei wisgef, a chynifer ac a gyffyrddodd a iachawyd. Nawr, ni'n gweld bod yr hanes yma yn dilyn yr adroddiad am yr Iesu'n cerdded ar y dŵr. Ac yno ni'n cael disgrifiad yna o Pedr yn cerdded allan at yr Iesu. Ac yna ni'n clywed am y modd y dechreuodd suddo cyn i'r Iesu ymestyn allan ato i'w achub e. Yr oedd yn barod wedi gwneud amryw weithred rhyfeddol y mywyd yr Iesu, chi'n darllen, digwyddiadau di-ri o pethau tebyg i'r hyn i ni newydd i ddarllen, a llawer arall, gwirthiau o iachau, pethau rhyfeddol yn digwydd, ac eto llawer yn parhau yn ei wrthod. Yr oedd cymdogion yr rhai yma yn Genesaret wedi ei wrthod yn barod. Ac yr oedd yn nhw wedi gyrru'r Iesu ffwrdd, ond doedd dim amser ganddyn nhw i'r Iesu. Mae'n rhyfedd i feddwl ond yw e. Un oedd yn gwneud yn dda, un oedd yn gwneud gwirthiau, un oedd yn dangos cariad ac yn gwneud rhyfeddodau ac eto yn ei wrthod. Ni'n gweld gafel pechod yn dydyn ni, gafel y byd. Dim ots beth sydd yn digwydd, does dim ots pa wirthiau. Chymod ambell waith chi'n meddwl, petai na rhyw wirth yn digwydd fan hyn. Petai'r pileri mewn ysgwyd, efallai byddwn yr rhai yma yn deffro ac yn gwrando ac yn ymateb. Chi'n meddwl ambell waith yn meddwl, petai na rhywbeth yn digwydd. Petai na rhyw symudiad ar y ddeiar a bod y ddeiar yn crynu a bod dim un crac yn ymddangos ar y wal a byddwch chi'n gwybod mae rhywbeth goruwch naturiol ydoedd a byddwch chi'n meddwl falle bydde hwnna'n deffro rhywun i gredu, i wrando i ddechrau da, heb sôn am dod i gredu a byddwch chi'n meddwl wel efallai bydde math yna beth yn digwydd. Petai chi'n gweld gwirth o iachad yn digwydd am yn plith ni. Petai rhywun yn ddifrifol wael ac bod yna rhyw wirth yn digwydd. A dwi'n sicr yn un sy'n credu bod hynny'n bosib. Bod pobl yn gallu fod yn ddifrifol wael ac os mae ewyllus yr arglwydd yw e bod na iachad yn cael ei rhoi, yna fydde fe'n digwydd. Ond chyma petai hynny'n digwydd, a fydde rhai yma a rhai efallai sy'n gwrando, rhai sy'n wedi bod yn credu. Chymod y rhai oedd yn arfer dod yma, sy'n heb fod ers amser. Petai nhw'n gweld gwirth, a fydden nhw'n credu. A fydden nhw'n credu petai rhywun yn agos iddyn nhw, yn ddifrifol wael, a bod na weddi'n cael ei rhoi drostyn nhw, ac yn amlwg o Dduw, ac bod nhw'n cael ei achau. A fydden nhw'n credu. Be fyddech chi'n meddwl? Wel, allai ddweud chi nawr, dim gobeith. Yn fy marn ni, ond i bai fod yr arglwydd ar waith yn nhw. Does dim byd yn mynd i wneud dim gwahaniaeth. Dim ots pwy sy'n pregethu yma, does dim ots beth yw'r testyn, dim ots sut maen nhw'n pregethu, ond i bai fod yr arglwydd yn bendithio, yna does dim gobaith. Ac ni'n ni profi hynny ers blynyddoedd, canrifoedd i ni'n ei weld, dyna hanes ein gwlad. Na dyma beth ni'n gweld fan hyn. Mi roedd yr Iesu yn gwneud gwirthiau, roedd yno yn ei berson, yn y cnawd, ac yn gwneud rhyfeddodau. Ac eto roedd na niferoedd yn ei wrthod. Os nad oes na waith o Dduw ar ei galon, yna ni fyddant yn ymateb. A dyna beth ni'n darllen fan hyn, a dyna beth ni'n ei dystio yn ein plith ni. Yr holl freintiau o glywed yr Efengil,
Yr holl brofiadau o weld yr arglwydd yn gwneud rhyfeddodau I ni dal yn I wrthod. Mae rhaid dal yn I wrthod. Does dim ots beth fydd yn digwydd. Fe allan ni hyd yn oed dweud petai yna ddiwygiad yn digwydd yma. Os nad yw Duw ar waith, yna mae yna rhai ond ydyn nhw yn gallu profi diwygiad heb cael ei cyffwrdd. Felly, beth bynnag yw'r digwyddiadau, felly does dim lot o bwrpas I ni weddio am ryw wirthiau, I ni'n llawenhau os oes na wirth yn digwydd a pethau rhyfeddol yn digwydd, os mae dyna I wellus Duw, I ni'n ddiolchgar iddo fe amdanyn nhw. Ond dydyn ni ddim yn mynd I ddweud dyna beth I ni'n dymuno mwyn gwely a chawdwriaeth, beth I ni'n gweddio amdano yw bydd Duw ar waith. Ond dyma beth I ni'n weld fan hyn, fe ddigwyddodd pethau rhyfeddol, ac eto cymdogion i'r pobl yma, doedden nhw ddim am yr Iesu, yn gwybod wedi clywed am yr holl bethau. Wel, yn gyntaf, wrth edrych ar yr darn bach yma, felly'r darllen y darn olaf yma o'r benod, yn sydyn heb sylwi unrhyw arwydd o cad arbennig ynddo, ond yma yna arwydd o cad rhyfeddol yn yr ychydig adnodau ar ddiwedd y benod. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar wybodaeth, yna gostyngeidrwydd ac yna arall ar gyfer gwirth. Felly, gwybodaeth, gostyngeidrwydd ac yn drydydd gwirth. Wel, yn gyntaf, y gwybodaeth yma. Mae'r lle yma mor wahanol. Yr oedd rhain yn Genesaret wedi clywed am yr Iesu, wedi gweld ei wirthiad. Nod 35, a phan adnabu gwir y fan honno ef. Ond nhw wedi adnabod e. Roedden nhw wedi sylwi pwy oedd e. Hwy anfynasant i'r holl wlad honno o amgylch ac a ddygasant ato yr rhai oll oedd mewn anhwyl. Nawr, doedd e ddim yn anodd I adnabod, mi fydde fe wedi bod yn hysbys I bob un, bydde pobl yn gwybod amdano. Mi fydde nhw wedi clywed amdano, rhai falle wedi weld e, ac wedi profi pwy oedd e, ac wedi gweld llaw gyntaf yr hyn yr oedd e wedi wneud, ac eraill wedi clywed, ond ni'n clywed ar ddechrau'r adnod, a phan adnabu gwir y fan honno ef. Williams Pantycelyn. Yn ei ddisgrifio fe'n berffaith, os edrych wnaf i'r dwyrain draw, os edrych wnaf i'r de, ymhlith a fi neu yntau ddaw does debyg iddo fe. Doedd ddim yn broblem iddyn nhw adnabod Iesu Grist. Fyddwch chi'n meddwl yn y dyddiau hynny, fydde dim camerau, fydde dim y we a'r cyfrifiaduron a'r teledu ac yn y blaen. Ond bydde fe dal ddim yn anodd I adnabod Iesu Grist. Mi roedden nhw wedi clywed amdano I ddisgrifiadau fe. Mi fydde fe wedi bod yn hysbys I nhw gyd. Ond un fel hwn, ni bu un fel hwn erioed. Ac ni fydd un fel hwn yn y presennol na'r dyfodol. Does neb wedi bod fel hwn. Ymhlith a fi neu yntau ddaw does debyg iddo fe. Roedd hwn mor adnabyddus. Meddyliwch beth oedd e fel pan oedd hwn di dod ar ei tir nhw. Ac yna pobl yn sylwi ac yn adnabod e. Byddai'n sicr un llawn urddas, llawn awdurdod. Nid oedd hwn yn un oedd yn tynnu sylw at o'i hun yn sicr, ni fyddai'n tynnu sylw at ei hun, ac eto fe fynodd sylw. Yr oedd ei berson yn mynnu sylw. Mae yna rhywbeth hyfryd am math yna o berson. Dydyn nhw ddim yn denu ac yn mynd allan o'i ffordd I ddenu sylw, ond mae ei holl bersonoliaeth nhw yn mynnu sylw. Yn cofio clywed yr adroddiad gan fy nhad am Dr Martin Lloyd Jones yn dod i'r ysbyty. Ac mi fydde fe'n gwisgo'i siwt, a mi fydde fe'n gwisgo'i got geiafol drosto, a mi fydde fe'n cerdded mewn yn dawel ac yn siarad, a falle gweddio'n dawel wrth ochr y gwely a mynd, ac yna nifer o bobl eraill yn dod ar ymweliad, ac yna pobl yn gofyn ar ddiwedd y dydd, pwy oedd y dyn hwnnw? Wel, oedd nifer wedi bod. Ond nhw'n disgrifio pwy oedd e, a sylweddoli yn y diwedd, mae Dr Martin Lloyd Jones oedd yn sôn amdano, ond oedd e ddim wedi gwneud unrhyw beth I dynnu sylw at ei hun. Yr oedd e'n edrych yn gwbl naturiol ac yn dawel ac yn ostyngedig ac yn cerdded mewn i'r ysbyty ac yn cerdded allan. Nath e ddim sefyll allan a gweiddi ar draws y lle I gyd fel mae rhai yn neud, dwi ar fi'n gweddio gyda chi nawr a pawb I wrando fel tystiolaeth. Na, dim byd o'r fath, yn gweddio'n barchus ac yn dawel wrth ochr y gwely. Dim byd amdano'n tynnu sylw, ond roedd e'n mynnu sylw.
Roedd ei bersonoliaeth yn mynd i sylw. Pam hynny? Roedd e'n ddyn diwiol, yn ddyn da ac yn ddyn glân. Mae yna rhai ond ydyn nhw. Ni'n gweld nhw. Maen nhw'n mynd i sylw yn y ffordd anghywir trwy tynnu sylw. Achos does dim byd amdanyn nhw sydd werth tynnu sylw. Ac maen nhw'n canu clochtar eu hunan. Edrychwch arno fi, dwi'n gwneud yn dda. Ond nid fyna'r Iesu. Yr oedd yr Iesu yn un nad oedd yn mynd o gwmpas y lle, yn mynd i drio tynnu sylw, ond roedd ei holl bersonau yn mynd i sylw. Roedd na urddas amdano, roedd na awdurdod amdano. Bob tro fydde'n agor i geg, mi fydde'n awdurdod. Ac mi fydde pobl yn sylwi ar yr hyn y dywedodd e. Rhaid oedd i bobl sylwi arno. Hwn oedd mab Duw ei hun. Dychmygwch y peth. Yno yn ei plith yr oedd y diwdod. Yn cerdded yn ei plith nhw. Mab Duw ei hun. Y creawdwr y byd yno gyda nhw. Hwn oedd yr un a oedd wedi achau pobl. Hwn oedd yn abal i gerdded ar y dŵr. Oedd yn newydd gerdded ar y dŵr. Hwn oedd wedi caniatáu Pedr gerdded ar y dŵr. A hwn oedd achub Pedr ag Sidon y dŵr. Hwn oedd yn gallu tawelu'r dyfroedd a'r gwyntoedd. Pan oedd hwn yn eich plith chi, fe ddath â bresenoldeb. Yr oedd na rhyw bresenoldeb rhyfedd am hwn pan yr oedd yna. Dim syndod yr oedd rhain wedi adnabod e. Dychmygwch y cyffro. Iesu Grist wedi dod. Falle ddim yn gwybod yn union amdano fe, ond roedd na rhywbeth amdano fe. Wedi creu cynnwr presenoldeb yr holl alluog yno yn ei plith nhw. Nid oedd rhaid iddo siarad hyd yn oed, na wneud dim byd. Mi fydde yna rhywbeth am ei bresenoldeb fydde'n peri y cynnwr yma ymhlith y bobl. Mi fydde chi'n gwybod ei fod yno. Fe ddaw a chysur pa le bynnag ydoedd e. Fe ddaw ag argyhoeddiad pa le bynnag yr oedd e. Ond nid oedd hynny'n wir. Pryd bynnag fydde Iesu Grist yno, fe fydde yna'r gysur yna. I'r rhai oedd mewn angen, mi fydde nhw'n teimlo yn ddiogel. Yn gwybod ei bod nhw'n saff gan ei fod yno mab Duw ei hun. I'r rhai, efallai, oedd yn ei wrthod, mi fydde wedi dod ar ryw argyhoeddiad. Mi fydde fe'i bresenoldeb yn unig wedi dod ar argyhoeddiad. Ond ni'n cael clywed hynny o dro i dro fan hyn. Rhai oedd yma ac yn gwrthryfela yn erbyn yr efengyl. Beth maen nhw wedi dweud? Doedden nhw ddim yn gyffyrddus yma. Yr oedd rhywbeth yn mynd o dan i croen nhw. Yn teimlo'n grac. Ydych chi'n teimlo felly rai o'ch chi? Ydych chi'n eistedd yma nawr os yn gwrando? Ydych chi yn teimlo'n grac yn meddwl dwi ddim yn licio bod yma? Mae yna rhywbeth am fod yma sy'n mynd o dan fy nghroen. Nawr, gallai hwnna fod yn unrhyw beth am y ffordd ni'n canu neu beth bynnag, ond wrth gwrs ar ryw lefel arall. Fod ar efengyl, fod presenoldeb ar arglwydd, bod na rhywbeth wrth o trwy'r drysau, bod na rhywbeth yn eich corddi chi, fod rhywbeth am presenoldeb y lle sydd yn gwneud chi'n grac, bod chi ddim yn gyffyrddus yma, mae'n eich chi deimlo'n euog, a chi ddim yn hoffi hynny, felly yn lle cydnabod euogrwydd beth sydd yn digwydd, i chi'n beio'r capel, dyna beth sydd yn digwydd mewn capeli, os yw'r arglwydd yn bresennol yna, a dyw e ddim yn bresennol ym mhob un eglwys Cristnogol, yn sicr i chi. Dyw e ddim hyd yn oed yn sicr yn bresennol mewn llefydd sydd yn galw un yn efengylaeth. Ond os yw yr arglwydd yn bresennol yma, yna'n sicr i chi, yr rhai di-gred, mi fyddwch chi'n teimlo'n anghysurus ac mi fyddwch chi'n grac pam, achos fe fydd presenoldeb yr arglwydd o ran ei natur yn peri argyhoeddiad i chi. A'r cam cyntaf o argyhoeddiad yw hyn, os nad yw yn waith achubol, yw beio rhywun. Beio'r pregethu, beio'r neges, beio'r pobl, beio'r rhywun, achos i chi ddim yn fodlon. Felly pan oedd yr Iesu yno yn ei plith nhw, mi fyddai bresenoldeb wedi argyhoeddi. Hwn oedd yr un oedd yn gallu siarad yn gwbl awdurdodol a holl arweinwyr crefyddol y wlad. Yr oedd hwn yn gallu cyrryddu arweinwyr crefyddol y wlad. Yr oedd yn gallu ei herio a'i cyhuddo o ragrydd. Doedd neb arall gyda'r hyder i wneud hyn. Ond yr oedd hwn oedd yn gallu gwneud yr hyfeddodau yma, yn gallu sefyll lan i'r arweinwyr ac yn gallu ei herio nhw ac yn gallu i'w gwynebau nhw ei galw nhw'n ragrythwyr.
Ac eto roedd yn gallu wneud yn y ffordd cywir, heb colli tymer, heb fod yn flin yn y cnawd, yr oedd yn gallu dweud gyda phob awdurdod. Ac eto, fe all hwn ymestyn allan ei law i achub un oedd ar fi'n boddi. Dyna chi, oedd yr Iesu, dim syndod bod e'n tynnu sylw, dim syndod bod nhw'n i adnabod Yr oedd hwn gyda'r cyfan. Yr oedd e'n llawn tosturiad bawb. Yr oedd y cydbwysedd yno. Yr oedd e'n gallu cyrryddu yr arweinwyr hagrithiol ac yr oedd e'n gallu ymestyn allan ei law ac yn gallu achub un oedd ar fi'n boddi. Yn gallu rhoi cysur i pwy bynnag oedd mewn angen. Pa le bynnag yr aeth fe wnaeth yn dda. Yr oedd pob un yn elwa, bob tro yr oedd yn ei plith. Dim syndod bod Pantycelyn yn dweud, os edrych wnaf i'r dwyrain draw, os edrych wnaf i'r de, ymhlith a fi neu yntau ddaw does debyg iddo fe. Dim syndod fod y bobl yma yn nabod yr Iesu. Pan nath ddod ar y tir, roedd nhw'n dweud, mae'r Iesu wedi dod ac yr oedd y neges wedi mynd ar wasgar ar led mor gloi. Yr oedd nhw'n barod yn gwybod amdano. Chi'n modd rhai yma heddi, i chi yn sicr yn gwybod am yr Iesu. I chi yn gwybod am ei weithredoedd i chi'n gwybod am ei neges chi'n gwybod pam y dath i'r byd yma. Mae'r rhai yma heddi, yr rhai sydd wedi bod yma yn gwbl ddiesgus, yr ydych chi wedi gweld ei effaith ar y neidiau, yr ydych chi wedi gweld ei ras ar waith. Chi falle gallu tystio beth ydych chi'n dweud y gwir, eich bod chi'n gallu tystio i'w ras ar waith yn eich bywydau chi. Ei fod wedi bod yn drigarog wrthych chi. Ei fod wedi'ch bendithio chi, gyda sawl bendith. I chi'n gwybod llawer yn y pen. I chi'n gwybod yr hyn y mae'r Iesu yn ei gynnig i chi, fel mae Pantycelyn yn mynd ymlaen, siwr o fod yn yr emyn orau fuodd erioed. Fe roes ei ddwylo pur ar led, fe wisgodd goron ddraen, mwyn i'r brwnt gael bod yn wyn fel hyfryd liain maen. I chi'n gwybod hwnna i gyd? I chi'n gwybod pam dath Iesu Grist i'r byd? I chi'n gallu dweud wrth bobl, ac falle bod chi wedi, ac eto dal heb gredu'n iawn, i chi gallu dweud wrth bobl, dyma pam dath Iesu Grist i'r byd, i achub pechaduriaid. Fe ddath i cael ei eni mewn presau pam, mwyn tyfu yn ddyn, mwyn cadw'r ddeddf yn ystod ei fywyd, ac yna fel ein cynrychiolydd i roed ei ddwylo pur ar led, ac yna wisgo goron ddraen. Pam? Mwyn i'r brwnt gael bod yn wyn fel hyfryd liain maen. Dyna pam mae Pantycelyn yn rhoi taro'r hoelen ar ei phen. Mae wedi dweud, dyma pam dath Iesu Grist, ac i chi'n gwybod hynny. Fe ddath ei achub y neidiau i roi bywyd tragwyddol, i faddau eich pechodau, i ddod â heddwch rhwng Duw a dyn, i'ch mabwysiadu eneidiau colledig i'w deulu. Dyma pam dath Iesu lawr o'r nef i'r ddaear. Ac fe wnaeth hyn trwy roed ei ddwylo pur ar led. Dyna chi ddwylo pur. Dyna chi y dwylo nath ymestyn allan at Pedr a'i achub o'r tonnau. Dyna chi ddwylo pur. Dyna chi'r dwylo a oedd yn cyrryddu ac yn pwyntio at y rhagrithwyr crefyddol arweinwyr i'r ddewig. A galw nhw'n rhagrithwyr y dwylo pur yna. Dyna chi'r dwylo ath ar y groes y dwylo pur yma. Fe nath yr Iesu ar y groes cymryd ein cosb yn ein lle ni. Rhaid oedd i'r dwylo rheini fod yn bir. Fe fuodd fyw bywyd perffaith. Fe fod lonodd beth oedd y tad wedi gofyn ohono i gadw'r gyfraith yn ein lle ni. Gyna wrth iddo gael ei groes hoelio, fe wisgodd goron honno. Dyna chi gosb ddioddefol drosto ni. Nid yn unig i ddyn yn ei holl gasineb ei groesholio, ond yno ar y groes fe dderbyniodd felltith y tad yn cael ei dywallt yn llwyr arno. A phan adnabu gwir y fan honno ef. Be wnaethon nhw? Pa wnaethon nhw sylweddoli pwy oedd hwn? Hwn yw Iesu Grist, dyma i chi'n rhyfeddol.
A phan adnabu gwir y fan honno ef, hwy a anfonasant i'r holl wlad honno o amgylch, ac a ddygasant ato yr rhai oll oedd mewn anhwyl. O, mae yn un peth I wybod amdano. Ond mae yn fater arall I deimlo ei bresenoldeb yn ein plith ac ymateb I hynny. Ond ydyw efallai bod ni'n gallu dweud ein bod ni'n gwybod llawer. Ac efallai gallu dweud bod ni wedi profi llawer. Ond mae yn fater arall I gallu dweud ein bod wedi ymateb I hynny. Gai ofyn, a yw yr arglwydd yn agos atoch chi? A ydych chi'n teimlo ei bresenoldeb yma? Dyma beth oedd yr rhain yn yr adroddiad yma, yr oedden nhw yn ei adnabod ond be wnaethon nhw? Eithon nhw'n syth I alw ac I ddweud wrth bobl mae'r Iesu yma. A ydych chi'n dweud hynny am yr oedfa hon? Ac am unrhyw oedfa? A ydych chi'n credu fod yr arglwydd yn bresennol yma? Achos os nad yw gwastraff amser yw ymdrechio ni yma. Os ydych chi'n credu fod yr arglwydd yma, beth I chi'n neud am y peth? Ydych chi'n galw ar ei ddod lawr fwy i'n plith ni? Ydych chi'n gofyn I eraill I ddod yma? Neu ydych chi'n meddwl, sdim ots, I jyst yn cwrdd pnawn yw neu cwrdd bore cwrdd bore, sdim ots am y cwrdd bore, os doi unwaith, os doi ddwywaith, sdim ots. A ydy'r cyfarfodydd arbennig sydd yn ni? Ai dim ond cyfarfodydd yw neu a yw yr arglwydd yn bresennol? Os yw yr arglwydd yn bresennol, os yw un sydd yn fab Duw ac yn gallu gwneud rhyfeddodau, yna ydych chi yn credu y gallu achub yma mewn cwrdd fel hon? Ydych chi'n credu hynny? Ydych chi'n dod yma i'r oedfa hon ac yr oedfa mewn ychydig bach o amser? Ydych chi'n dod llawn cyffro? O, mae'r arglwydd yn bresennol yma, mae'r gair yn cael ei ffrigethu yma, mae'r efengil yn cael ei chyhoeddi fan hyn, ac os felly, o na fydde pobl yn dod. Beth I ni'n mynd I wneud nos Iau? I ni'n mynd I nos Iau, nos Fercher i'r oedfa Saesneg, nos Iau i'r oedfa Gymraeg. Beth I ni'n mynd I wneud? O Dduw, tyrd i'n plith ni, tyrd lawr i'n plith ni. I ni angen dy bresenoldeb. Heb dy bresenoldeb, fedrwn ni wneud dim. The question yw, a ydych chi yn credu fod agosatrwydd yr arglwydd yma? Os nad ydy mae'n drychinebus yn ein plith ni. Yna capel yw crefyddol. Dydyn ni ddim eisiau fod yn gapel crefyddol. Gymaint I ni'n caru'r iaith. Dydyn ni ddim yn gwneud hwn. Mwyn hyd yn oed gwella statws yr iaith. Mor hyfryd yw cael yr iaith yn dod nôl ar ei thraed. Ond dyna'r pwrpas. Y pwrpas yw addoli Duw yn ein mamiaeth ni ac I weddio bydd Duw yn dod ac yn bendithio ei blant unwaith eto yn y wlad yma. A yw yr arglwydd yma? Os nad yw mae'r angen I ni ofyn iddo fe ddod, tyrd i'n plith, dyma beth oedd fan hyn, yr oedd yno, ac roedden nhw'n ei adnabod fe nathon nhw ddirnadu bod yno yn ei plith. A be wnaethon nhw? Fe eithon nhw a dwedon nhw wrth I plant, a'i brodyr, a'i chwiorydd, a'i mamau, a'i tadau, a'i hewyrth, a'i modryb. Fe eithon nhw dweud oedd pawb, dewch, mae'r Iesu yma, mae'r rhaid I chi ddod. Dyma be wnaethon nhw, fe wnaethon nhw ymateb iddo fe. A beth nath yr heini? Fe ddeithon nhw. Pwy ddeithon nhw? Yr rhai anghennus, yr rhai anhwylus, yr rhai oedd yn sal, yr rhai oedd mewn angen. A oes na'r rhai mewn angen dyn ni? Yn sicr bod na. Ydyn ni'n gofyn iddyn nhw ddod? Ydyn. Falle ddim o'r aml ag y dylsyn ni. Falle bod yna'n dangos I ni. Nad ydyn ni yn credu yn sofraniaeth Duw. Ei fod yn abal I wneud gwirthiau yn ein plith ni heddi. Ceisiwch yr arglwydd tra y galler ei gaelef. Gelwch arno tra fyddo yn agos. Os yw yr arglwydd yma ac I ni'n gweddio'n dair ei fod yma. Os yw yma a'ch bod chi yn teimlo ei fod yma. Yna galwch, ceisiwch tra gellir ei gaelef. Gelwch arno tra fod yn agos, tra fod ger llaw. Mae yna bethau rhyfeddol yn gallu digwydd pan mae'r arglwydd yn agos ger llaw.
Y mae pethau gwirthiol yn gallu digwydd pan mae'r arglwydd yn bresennol. Y mae'r cyffro y tu hwnt i eiriau. Mae'r pethau rhyfeddol yn gallu digwydd. Petai'r arglwydd yn dymuno, falle ysgwyd yr holl adeilad yma. Petai'r arglwydd yn dymuno, fe alle argyhoeddi'r pobl yn y strydoedd a peri iddyn nhw ddod i fewn. Fe alle wneud hynny. Falle fydd yn cadw am sbel cyn bod yn wneud hynny. Fe alle wneud y henw yma. Fe alle wneud y prynhawn yma. Tra mae'r arglwydd yn gallu wneud yr hyn yma. Ond os yw yma'n bresennol, pwy a hwyr be allai wneud i chi? Gydwch ni symud ymlaen. Drychwch ar y gostyngeidrwydd sydd yn y darn yma. Nid yr rhai iach. A dyna'n problem ni. Mae'n gwlad ni'n llawn o bobl sydd yn meddwl eu bod nhw'n iach. Nid rhai iach hyderus a ddath at yr Iesu. Nid rhai sal, ond yn meddwl ei bod yn ddigon cryf i wella ei hunan hyd yn oed. Dim rheini. Dim yr rhai hynny dath at yr Iesu fan hyn. Fe nath y bobl dweud, mae'r Iesu yma, dwi wedi adnabod a be wnaethon nhw? Eithon nhw'n ôl yr rhai sal, yr rhai mewn angen. A nid yr rhai oedd yn meddwl, wel dwi'n sal, ond fedra i wella fi hunan, fedra i cymryd cwpl o bethau fan hyn, moddion cartref, a fedra i wella fi hunan, diolch yn fawr sy'n eisiau help arna i. Ac felly, nid rheina ddath. Nid yn sicr, y rhai oedd yn gwbl iach o'r nhw'n meddwl dwi ddigon da. Ond chi'n meddwl beth? Fe ddath y rhai anhwylus. Achos o'n nhw wedi clywed am yr Iesu. O'n nhw wedi clywed fod yr Iesu gerllaw. Ac roedden nhw mewn angen, roedden nhw eisiau gwella. Y rhai a wybu na allan wneud dim byd i wella eu cyflwr. Y rhai oedd heb unrhyw obeth. Matthew penod 9 a 23, canis ni ddeithim i alw rhai cyfiawn, ond pechaduriaid i edifeirwch. Nid yw hynny'n wir. Chymod, mae'r rhai sydd yn meddwl fod nhw'n iach yw'r broblem. Dyna'r broblem. Ni welwn ni fendith ymhlith y byd, hyd y gwel y byd ei phechod. Dyna'r sefyllfa, ni fydd pobl yn dod i gredu nes eu bod nhw'n gweld bod problem ganddyn nhw. Y sawl a ddaw i'n hoedfaon, fyddwn ni ddim yn gweld a chybiaeth hyd y byddant hwy yn gweld bod nhw mewn trwbl. Dyna'r broblem. Fyddan nhw ddim yn dod i gredu yn Iesu Grist nes eu bod nhw'n gweld eu pechod. Dyw e ddim yn mynd i ddigwydd. Mae'r rhai sydd yn ein plith ni fan hyn, dyn nhw ddim yn mynd i wneud proffes hyd nes eu bod nhw'n gweld eu pechod. Fydd e ddim yn digwydd. Yr rhai ni'n gweld yn dod i'n gwasanaethau arbennig ni. Ni newydd ac ni'n ddiolchgar yn dydyn ni. Ond beth ni'n gweld bob blwyddyn, yn ystod ein carolau ni, yn ystod ein diolchgarwch ni, falle fe welwn ni nifer yn dod. Ond beth sydd yn digwydd? Mae yna flwyddyn arall yn mynd heibio. 12 mis yn mynd heibio. A dydyn nhw dal ddim wedi credu. Gall unrhyw beth ddigwydd mewn 12 mis. Gallen nhw wedi fynd o fyd amser i dragwyddoldeb. Fe allan nhw. Falle unrhyw beth ddigwydd. Bob un oedfa pregethu. Fe allan ni weld pobl yn dod ambell waith hyd yn oed. Mwynhau hyd yn oed. Sawl gwaith ni wedi cael hynny. Fi'n gwybod falle byddwch chi'n meddwl bod yn rhyfedd, ond mae'n digwydd pan yn pregethu ffwr ambell waith. Chi'n cael pobl a chi'n gwybod. Mae nhw'n dod lan a chi'n gwybod dyn nhw falle ddim wedi deall. Ddim wedi deall dim. A maen nhw'n siglo'ch llaw chi ar y diwedd, diolch yn fawr. O leia bod nhw'n gwrtais. Ond chi'n gwybod dyn nhw ddim yn ddiolchgar. Achos nhw wedi deall be ni wedi ddweud. Achos petai nhw wedi deall, fydden nhw wedi cerdded lan a mynd allan. Maen nhw'n dweud, nes i fwynhau yr oedfa. Ac eto gyd heb eu cyffwrdd. Ni fydd unrhyw achubiaeth, hyd y gwelant ei pechod a'i hangen. Chi'n meddwl, mae yna lawer yn dod yn hyderus. Hyderus am ei cyflwr, yn gwbl sicr ei bod wedi byw hyd yn hyn bywydau da. Ond nid dyna yw disgrifiad cymdeithas. Ond nid yw'r mwyafrif llethol o bobl fydden ni'n dod ar eu traws nhw yn meddwl bod nhw'n bobl dda. Crefyddol rhai, digrefydd eraill, ond pawb yn meddwl bod nhw wedi gwneud yn reit dda. Bod yna ryw safonau ganddyn nhw, mae'r safonau tipyn is yn yr genhedlaeth i ni'n byw na beth oedd y hanner canrif yn ôl, mae pethau wedi mynd yn rhemp, ond maen nhw'n meddwl yn ôl safonau cymdeithas heddi bod nhw yn reit dda. Maen nhw wedi bod yn weithgar, maen nhw wedi bod yn garedig,
Does ganddyn nhw ddim cysyniad o gwbl o'i hangen, ond nid yw'n wir. Os ewn ni'n ôl hanner canrif yn ôl, mi bydde pregethu falle allech chi ddweud, o ran yr elfen hon, o cyhoeddi bobl am ei hangen, falle chydig yn haws. Dwi'n yn gwybod os yw'n wir a'i ffeidio, ond erbyn heddi, does dim clem gan bobl am eu pechod nhw. Dyn nhw ddim hyd yn oed wedi ystyried eu bod nhw wedi gwneud unrhyw beth o'i le. Ac o le, wel ie, dwi ddim yn berffeth, ond dyna'r lefel. Dyn nhw ddim yn gallu gweld eu hunan fel pechaduriaid, dyn nhw ddim yn gweld eu hunan yn fochedd ac yn frwnt. Dyn nhw ddim wedi gweld bod popeth wedi lygru, dyn nhw ddim yn ei weld e. Does dim syniad ganddyn nhw. Petai pobl crefyddol Cymru yn dod i'r oedfa hon heddi, allai'ch sicrhau chi, siwr o fod, os ydyn nhw'n gwrando a ddim yn setlo lawr i gysgu am yr oedfa, yna fydden nhw'n ddim yn hoffi fe o gwbl. Fydden nhw'n dweud, chi mynd ymlaen am bechod. Trwy'r amser am bechod. A dwi'n reit dda, dwi'n well na nhw tu fas, dwi'n dod i'r capel. Dwi'n dod i'r cwrdd. A mi fydden nhw'n sicr yn meddwl bod ni yn bobl eithafol llwyr, dros ben llestri. Yn gwbl eithafol yn meddwl, yn ystyried hyd yn oed ei bod nhw mewn angen ddirfawr. Ond, fe welwn fendith ar eneidiau lle gwelir eneidiau anghennus anhwylus. Dyna chi wahaniaeth. Os ydych chi'n dod i'r oedfa yma, meddwl bod chi'n iawn, ac yn meddwl bod chi wedi byw yn weddol. Hyd yn oed os oes proffes efengylaidd ganddo chi, ac chi'n ticio pob bocs chi'n gallu meddwl amdano. Ond falle dydych chi ddim wedi gweld eich pechod. Ac mae beth, fydd dim achubiaeth i chi hyd yn oed. Hyd nes i chi weld eich pechod. Hyd nes bod chi'n anhwylus, dim o reidrwydd yn gorfforol, ond yn ysbrydol. Mae rhaid i chi weld eich bod yn anhwylus. Dyma digwyddodd fan hyn, fe ddath y rai anhwylus. Fe ath y bobl allan a dweud wrth yr anhwylus dod. Doedden nhw ddim yn gwastraffu amser, mae yna bwrpas i yn dewch yn eich niferoedd. Dyma rhai a wahoddir i ddod at yr Iesu a dymunwn i'r sawl sydd heb weld ei cyflwr i chi weld eich cyflwr. A'r unig beth fedrai ddweud wrthoch chi yw gweddiwch hyn, o Dduw graslon, ac o'r llygaid fe naid i weled fy angen am Grist. O ran unrhyw beth arall, does dim pwrpas. Fe fyddwn ni'n cario ymlaen i bregethu, ond dyna sy'n rhaid i chi wneud, gweddiwch o Dduw, agor llygaid fe naid i fi weld fy mhechod. Achos heb hynny, does dim gobeith i chi. Proffes a'i ffeidio, gweddiwch, dangos i mi fy mhechod, dangos i mi pa mae'r anhwylus ydw i, ac yna falle byddwch chi'n dweud, falle bydd na obeth i fi. Achos i chi wedi clywed, dim ond yr anhwylus sydd yn cael ei bendithio. Dydy'r iach ddim yn cael ei bendithio yn yr ystyr yma. Does dim gobaith i'r rhai sydd yn meddwl eu bod nhw'n gyfiawn. Dim gobaith o gwbl. Colledig fyddwch chi, trach bod chi'n meddwl. Os i chi meddwl, dwi'n efengyledd, does dim gobaith i chi. Os i chi meddwl, wel, dwi'n neud hyn a llall, a dwi wedi neud hwn, a dwi'n gwybod hyn, dwi'n darllen fy Meibl. Gai ddweud hyn i chi, does dim gobaith i chi. Os i chi wedi gweld eich pechod ac yn pwyso'r Grist, mae pob gobaith i chi. Peidiwch a dibynnu ar y pethau anghywir. Ond os ydych chi wedi gweld eich cyflwr trienus, beth yw'r cyngor? Dewch at Iesu Grist. Yr un sydd yn abal i ddelio a'ch cyflwr, dyma be ni'n clywed fan hyn, ac a ddegasant ato yr rhai oll oedd mewn anhwyl, yr rhai anhwylus yma, dewch at Iesu Grist. Eraill sydd yn blant i Dduw, dewch ag eraill at Iesu Grist. Beth i ni'n neud i wahodd pobl i ddod at yr Iesu, ein plant, ein aelodau yn teuluoedd ni. Dyma i chi'r gyfnod traddodiadol. Mae bron yn anodd i gael teuluoedd i ddod i'r hyd yn oed yr oedfa nadoligedd bellach yn diwedd. Dyna pa mor ddigred yma'r gymdeithas yma di mynd. Ond ein bod ni'n gweddio'n ddyfal, dewch, tyrd i'r oedfa, tyrd gwrando pam, achos bob tro dan sain yr efengil mae yna obaith. Os yw'r Iesu'n bresennol, os yw'r Iesu yma ein gallu gwneud rhyfeddodau. Does dim lle fan hyn yn yr rhai a ddath at yr Iesu at falchder. Does dim canu clochtar ei hunan. Llai ddim dychmygu fan hyn rai yn dod at yr Iesu
ac yn dweud, dyma fi, rwy'n anhwylus, a dyma'r rhestr hir o bethau sy'n bod â fi. Dwi ddim yn credu hynny o gwbl. Doedd dim cerdded i mewn, neu trwynau fyny yn yr awyr. Yr oedd rhain yn dod yn flinderog ac yn llwythog ac yn wan anghennus. Yr oedd na ostyngeidrwydd yma, yr oedd rhain yn teimlo'n sal, yr oedd rhain yn teimlo yn anobeithiol. Ydych chi'n gwybod beth yw teimlo'n anobeithiol? Does dim gobaith i chi. Chi falle wedi dweud, wel, ges i fy magu ar aelwyd Gristnogol ac fe nes i wrthod yr efengil, dwi wedi gwneud hyn ar llall, dwi wedi meddwl hyn ar llall. Pa obed sydd i fi? Gai ddweud hyn wrthoch chi? Chi yw'r union rhai yr oedd yr Iesu yn bendithio. Yr rhai sydd gyda problem yw'r rhai sy'n meddwl bod nhw wedi bod yn blant bach da. Yr rhai sydd yn meddwl bod nhw'n cadw rheolau ac yn byw yn urddasol o fewn cymdeithas ac wedi llwyddo. Dyna rhai sydd â problem. Ond chi sydd yn llwythog ac yn flinderog ac yn anghennus, yn anhwylus. Chi'n gweld y gostyngeidrwydd hefyd yn adnod 36 ac atol y gasant iddo gael cyffwrdd yn unig ac ymyl ei wisgyr. Dyna chi pa mor ostyngedig oedd rhain. Dyma chi'r dangos i chi pobl sydd wir wedi deall pan yn anhwylus ac yn gweld eu cyflwr nhw. Nid oedd rhain yn meddwl bod angen gwneud rhywbeth mawreddog o flaen yr Iesu. Nid oedd rhain hyd yn oed yn disgwyl gwrandawiad, roedden nhw'n teimlo mor wael am ei hunan, doedden nhw ddim yn disgwyl y byddai'r Iesu'n gwrando ar rhai fel nhw. Efallai rhai pobl yn meddwl bod eu hachos nhw mor bwysig bod nhw'n disgwyl cael rhyw gyfweliad bersonol. Ond na, nid dyna sydd fan hyn. Yr oedd rhain yn gwbl ymwybodol o'i hangen, maen nhw'n anhwylus, maen nhw'n fwy na pharod i beidio cyffwrdd ar Iesu, cyffwrdd ymyl ei wisgau yn unig. Dyna chi pa mor ostyngedig oedden nhw. Nid ydyn yn teimlo ei bod yn ddigon pwysig, yn ddigon da i gyffwrdd â Iesu Grist ei hun. Yr oedd yn ddigonol i gyffwrdd â'i ddillad. Ydych chi dychmygu'r peth? Mae'n arbennig yn dweud. Maen nhw wedi ddeall. Dwi'n sal, dwi'n frwnt, dwi'n eog, dwi'n anhwylus, dwi'n neb. Does gen i ddim byd. Does gen i ddim byd yn fy llaw. Dwi ddim hyd yn oed yn ddigon da i ddod â chyffwrdd a'i lawe, felly na i gyffwrdd ac ymyl i wisgau. O rhai yn dod tra'n plygu pen, gan yn dod i bresenoldeb un mor fawr. Ydych chi yn gwybod am yr Iesu yr hyn a wnaeth a phwy ydw? Wel, chi'n gwybod amdano'n sicr. Os felly, ydych chi'n gwybod am eich cyflwr chi, eich anhwylder tragwyddol. Oes na rhai yma sydd wedi dod, a'i bod nhw'n llawn trwbl yn eu heneidiau nhw. Wel, dewch, agosewch ato, dewch at yr Iesu. O rhaid i chi ddod yn agosach os am gyffwrdd ac ymyl i wisg. Ond dyna beth sydd angen i chi wneud. Dewch yn agosach at yr Iesu. Dyna beth ddigwyddodd fan hyn. Yr oedd yr Iesu yn eu plith nhw ac fe ddath rhain. Gafon nhw gwahodd i ddod a fe ddeithon nhw ac fe wnaethon nhw ddod a chyffwrdd ac ymyl i wisgau. Digon agos i gyffwrdd ac ymyl i wisgau. O na fyddech chi'n dod. Yn dod ato. Dewch, gwyliwch, gwrandewch, ymystynwch allan ato. Dyna beth ni'n ei wneud bob dydd Sul, ni'n gofyn i chi ddod at yr Iesu. A gai fi nôl i'r cwestiwn yma, ydych chi yn credu fod yr Iesu yn bresennol yma? Os nad ydych chi, pam i chi yma? Falle bod chi'n garedig yn meddwl bod chi'n rhoi rhyw hwb i'r cwrdd, wel ni'n ddiolchgar iawn am hynny. Ond falle bod yna rhywbeth gwell allwch chi'n neud, gweddiwch bydd yr Iesu'n bresennol yma, achos os nad yw yna gwastraff amser yw'r cyfan. Sa'n ni eisiau chwarae crefydd. Sa'n ni'n chwarae capel. Mae'r anodd yn yr oes yma. Dwi ddim yn gêm sydd yn hawdd i'w chwarae yn yr oes yma. Dyw pobl ddim eisiau dod i'r capel yn yr oes yma. Dyw pobl ddim eisiau crefydd yn yr oes yma. Felly dyw'r chwarae'r gêm ddim o unrhyw werth o gwbl. Dwi ddim yn deall pam bod pobl yn mynd i'r capel. Os mae dim ond chwarae capel yn nhw a bod yn grefyddol. Ond os yw'r arglwydd yn bresennol. Fe allai wneud rhyfeddodau. Fe allai iachau. Fe allai achub enaid o uffern tragwyddol yn y fan a'r lle. Dyna pam gafodd ei eni.
Dyna pam ni'n dathlu'r dolyg. Fe gafodd ei eni mwyn achub pechaduriaid. Dyna pam fe ddath e. Nawr ydych chi'n credu hynny? Gewch chi symud mlaen yn sydyn iawn I orffen ac yn fyr gwyrth. Adnod 36. Be sy'n bob tro, mae mor hwydd yn diwy, pan ych chi'n cael testyn, dim ond rhaid I chi ddarllen yr adnodau, ac mae e'n dilyn bob tro, yr un yw'r neges, yr un yw'r patrwm bob tro. Os yw'r Iesu yn bresennol, chi'n gwybod bod rhywbeth yn mynd I ddigwydd, ac ych chi'n gwybod os yna rhywun yn anghennus, mae yna iachad yn mynd I ddod, a gadewch chi ni weld, ac atol a gasant iddo, gael cyffwrdd yn unig, ac ymyl I wisgef, a chynifer, ac a gyffyrddodd, a iachawd. Does dim canlyniad arall gellir ei ddychmygu. Wedi clywed yr hyn oedd yn barod wedi ei wneud ar hyd o wlad o feddwl am ei holl garedigrwydd a grasysau tuag at bobl, ni wrthodwyd yr un a ddaeth am iachad. Does dim un enaid erioed wedi cael ei wrthod. A chynifer ac a gyffyrddodd a iachawd. Pob un dath lan at yr Iesu ac a gyffyrddodd a gymyl ei wisg iachawd nhw. Pob un. Oeddech chi hefyd yn gwybod, does dim un enaid yn mynd I fod yn uffern bydd yn gallu dweud fe ddesi at Iesu Grist ac fe gwrthododd ei. Fydd dim un yn gallu, achos does dim un wedi bod. Mae pob un a ddath at yr Iesu yn cael ei dderbyn. Nawr falle byddwch chi'n dweud, wel fe ddesi at Iesu Grist a dwi'n gwybod dim byd. Gai ddweud hyn wrthoch chi, deithoch chi ddim at Iesu Grist yn llwythog ac yn flinderog. Fe ddeithoch chi llawn hyder. Dwi'n iach. Deithoch chi ddim at yr Iesu. Ond yr rhai sydd yn dod at yr Iesu yn y modd yma, does dim gwrthodiad, a chynifer ac a gyffyrddodd, a iachawd, a ydych chi yn gallu dychmygu cyffwrdd ymyl I wisg? A cael eich gwrthod? Allech chi ddychmygu'r peth? Allech chi ddychmygu'r Iesu fyna newydd ddod, a'r pobl yn dod ato, a'r rhai yn cyffwrdd a cael iachad, a'r rhai ddim? Allech chi ddychmygu hynny? Mae'n ofnadwy I feddwl mewn peth. Yr oedd yr Iesu gymaint llawn tysturi, pob un a gyffyrddodd, fe iachawd nhw. Mae ei air yn llawn addewidion, trwy ffydd, yr hyn sydd angen I chi wneud heddiw, nid y cyffyrddiad a iachawd, y cleifion yma, ond Iesu Grist, ond trwy ffydd, I chi allu credu hynny. O'r Iesu y daeth yr iachad, nid ei wisg, ni'n gwybod hynny. Fe welir y ffydd yn y parodrwydd I ddod allan at yr Iesu. Gwelir y ffydd wrth i'r llaw ymestyn allan at ei wisg. O le ddath y ffydd, rhodd gan Dduw. Dyna pam does byth gwrthodiad. Y mae'r cyfan yn waith gan Dduw. Os ych chi'n dod, fe sydd wedi'ch arwain chi. Mae'n chymryd beth sy'n drist. Ych chi'n gweld rhai ac yn eistedd, ych chi'n gweld nhw'n camu un cam arall I ffwrdd I dragwyddoldeb colledig. Bob tro yn setlo I gysgu yn ystod yr oedfa, bob tro yn troi pen I lawr neu beth bynnag, bob tro falle rhai ar y we yn troi'r cyfriadur bant. Dwi wedi cael digon ar hwnna. Lle bynnag I chi, mae e weld yn diwy, ni gallu weld e. Chi gallu gweld gwrthodiad, o'ch mae bob un oedfa chi'n gwrthod, mae un cam ymhellach I dragwyddoldeb heb Grist. Ond yma e'n rhoi ffydd I rhai I gredu, ac I ymestyn, ac I gyffwrdd a gymyl ei wisg. Hyd yn oed, beth nhw'n cyffwrdd ei wisg e? Ni fydde dim yn digwydd, ond I bai i'r pŵer ddod o'r Iesu ei hun. Gwaith yr arglwydd yw'r cyfan, nid yn y weithred o gyffwrdd, nid yn y weithred o ddod at yr Iesu, nid yn y weithred o weddigweddio, nid yn y weithred o wneud unrhyw broffes, dim dyna beth yw e, Iesu Grist yw'r cyfan, nid ein ffydd sydd yn hachub, ond yr Iesu fe sy'n iachau. Dychmygwch petai rhai wedi dod allan. Yn gwybod yr hyn y gall wneud, mae hwn yn erchyll o syniad. Dychmygwch petai'r rhain wedi dod allan gyda'r dorf a wedi gweld yr Iesu yn gwybod ac yn adnabod pwy oedd e, wedi clywed am yr hyn ar oedd e wedi wneud. A dychmygwch I bod nhw'n agysau hyd yn oed at yr Iesu, bod ei ffrindiau'n sal a maen nhw'n dod lan at yr Iesu, reit wrth ymyl yr Iesu. Ond dyn nhw ddim yn ei gyffwrdd e.
O, mor agos, allwch chi ddweud. O, mor agos. O'n nhw fewn cyffwrdd. O'n nhw bron yn gallu cyffwrdd ag ond wnaethon nhw ddim i gyffwrdd Ond oedd yr un drws nesaf wedi, a beth ddigwyddodd gafon nhw iachau. Ond oedd y llall wedi dod, ond nhw'n gwybod am yr Iesu. Roedden nhw'n ei adnabod ond nhw'n gwybod mai da oedd mai hyd yn y mab Duw oedd Roedden nhw wedi clywed am y gwirthiau ymwnaeth Ac maen nhw'n dod gyda'r dorf, maen nhw'n dod wrth i ymyl a mae'r rhai yn cyffwrdd, a maen nhw'n sa'i mynd i gyffwrdd. Mor agos. Oes na'r rhai yma? Rhai sydd yn cydnabod eu cyflwr eu gwendid, yn gwybod bod angen arnynt. Ond yna falle'n meddwl eu bod nhw'n rhy anheilwng, yn rhy anhwylus ac yn rhy wan. Ond chybod beth, dyna'r union rhai. Ond chybod beth, hyd yn o'r rheini, fe all rhai o'r rheini cerdded o yma'r ddiwedd yr oedfa a mynd, heb cyffwrdd ac ymyl i wisg. O, na ddowch chi ato, trwy weddi, yno yn eich sedd, cyffeswch eich gwendid, eich pechod, gyfynwch. Bydd yr rhaid dweud, sut dwi'n gofyn? Wel, os ots. Sa'n credu bod yna ots os ych chi'n dweud y geiriau iawn? Chi'n dod, golch fi, os ydych chi eisiau dweud y fel yna, maddau fi, os mae fel yna chi eisiau dweud, helpa fi, os mae fel yna chi eisiau dweud, ond beth ych chi'n neud, chi'n dod a chi'n ymestyn allan, sa'n credu oedd rhain yn poeni os o'n nhw wedi gafel ar yr ymyl, neu gafel ar y llawes, neu gafel ar y cefn, neu wedi cyffwrdd ar croen, yr oedd rhain yn dyheu am iachad, a be wnaethon nhw, cyffwrdd ac ymyl i wisg pryn yn cyffwrdd, ond allan ni hyd o'n mynd dweud, peth nhw ddim wedi cyffwrdd, mi fydda'r cam o ymestyn allan at yr Iesu, a mi fydda'r Iesu'n dweud, yr wyt ti yn iach, mae ddeir dy bechodau yn llwyr. O, na fyddech chi'n dod trwy weddi ac yn cyffwrdd ac ymyl gwisg yr Iesu. Chi'n bod wrth ddod, i ni'n gwybod yn athrawieithol mai fe sydd yn peri eich bod chi'n dod. Ond hefyd wrth ddod, mae e'n rhoi y ffydd i chi i gredu fod yr Iesu yn abal i chi achau. A chynifer ac a gyffyrddodd a'i achawyd. Gwneithbwyd yn gwbl gyflawn. O pan mae'r Iesu yn iachau, mae e'n iachau yn llwyr. Chi'n sylweddoli hyn? Pan mae e'n maddau eich pechod chi, mae e'n maddau pob pechod. Gan y cosbyr pob pechod gan yr Iesu ar y groes. Does dim angen seremonïau mawr ysblennydd. Does dim angen rhyw ddigwyddiadau mawr. Mae'r rhai falle'n disgwyl fel Paul gweld goleuni llachar. Ond chybod beth, gallai pethau fel yna digwydd. Dim ond cyffwrdd ac ymyl i wisg sy'n rhaid i chi. Dim ond ymestyn allan o Dduw bydru garog i. Ac mae'r addewid fan hyn, a chynifer ac a gyffyrddodd a iachawyd. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist. I ni yn diolch am ffordd iachawdwriaeth. I ni yn gofyn o Dduw a byddwn ni yn gallu dweud gyda sicrwydd dy fod yma yn ein plith. Ac yna Dduw, os wyt ti yma yn ein plith, yna y mae rhyfeddodau yn gallu digwydd. Bydd drigarog wrthym o Dduw, ter bendithia ni, yn gofyn o Dduw y bydde di yn tywys rhai, bydd yn dod a chyffwrdd ac ymyl wisg yr arglwydd Iesu Grist. Ter, ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein arglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch i ni orffen ein gwasanaeth trwy ganu'r Carol rhif 28. Un noson braf serenog bu cynnwrf yn y nef, y cynllun mawr cyfoethog yn cyrraedd Bethlem dref. Ei enw oedd yr Iesu unig a nedig Duw, a mair yn ei fynwesu yn rhodd i ddynol rhyw. 28 gen i sefyll i'w chanu.
A nawr bydde di ras i'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.